Апоет, аиҭагаҩ, апублицист, ажурналист, СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсны Урыстәылеи рышәҟәыҩҩцәа реидгылақәа рлахәыла Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Рауль Ӡыкәыр-иԥа Лашәриа иԥсҭазаара зегьы ижәлари иԥсадгьыли рымаҵ аура иазкын. Ҳаамҭазтәи аԥсуа поезиа аҿиара амҩа ихьӡ аҟәыҭхашьа амаӡам, иара убасгьы илагала маҷым аԥсуа журналистика аҿиараҿы. Рауль Ӡыкәыр-иԥа Лашәриа диит Кәтол ақыҭан. Ашкол даналга ашьҭахь дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет англыз бызшәа адырра аҟәша. Аха иҵара дышҭаз аррахь иԥхьоит. Хышықәса арратә маҵзура ихганы Аԥсныҟа даныхынҳә, иҵара иациҵоит, қәҿиаралагьы ихиркәшоит. Рауль Лашәриа 70-тәи ашықәсқәа рзы аусура далагоит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҿы еиҭагаҩыс. Уаҟа инеиԥынкыланы 10 шықәса аус иуит. Аиҭагара анаҩсгьы аамҭакала дыҟан аидеологиа аҟәша аиҳабыс, нас алитературеи абзазареи рыҟәша аиҳабыс. Акыр шықәса инеиԥынкыланы инапы рылакын аиҭагақәа, уи апоезиа инаркны арҵага шәҟәқәа рҟынӡа. Рауль Лашәриа дравторуп аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирызку астатиақәеи апублицистикатә материалқәеи жәпакы. Иара убас апоет дравторуп иакымкәа-ҩбамкәа ажәеинраалақәа реизгақәа. 2011 шықәсазы иҭыҵит иажәеинраалақәа рӷьырак еидызкыло ашәҟәы «Иалкаау». Рауль аԥсуа поезиаҿы ашҟа ишьаҿа анихига нахыс, иара ихатә бжьы иманы, ҽаӡәы диламҩашьо, абас ала дцәырҵит. Убри егьынаигӡон, уи амҩа данын. Ара акы-ҩба ажәеинраала изыԥхьахьоу рахьтәгьы иубоит. Иара ахаангьы ус сырбандаз, схы ӡырызгандаз ҳәа иҟаз дреиуаӡамызт, дшыҟаз дыҟан. Уи иаанаго уиоуп, арҿиаҩы ишихәҭаҵәҟьоу убыс еиԥш ала дыҟан. 1978 шықәсазы аԥсуа телехәаԥшра анаадырты, Рауль Лашәриа редактор хадас дҟарҵеит. Убраҟагьы 10 шықәса инарзынаԥшуа аус иуит. Есыҽны иҭыҵуа аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» ахьӡгьы азызхәыцыз Рауль Ӡыкәыр-иԥа Лашәриа иоуп. Иара ихаҭа иажәақәа рыла «Амшеикәшара» ахьӡ аагоуп Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәа ирызкны акритик Владимир Ацнариа ииҩыз аԥхьажәа аҟынтәи. Уаҟа аԥхьаҩ иԥылоит ажәа «ашықәс еикәшара». Ажәа ахәҭак «ашықәс» ахаҭыԥан «амш» аныҟала, иалҵит «амшеикәшара». Аԥсуа милаҭ журналистика аҿиараҿы иаҳнарбоит Рауль Лашәриа илагала иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи адоуҳатә культура иузаҟәымҭхо ишамадоу, анархагьы ишамоу. Зегьы ҳаицхырааны, атәарҭа-гыларҭа шҳамамызгьы, ԥшьымз-хәымз акоридор ҳабжьагыланы, аԥенџьыр убра ҳқьаад хәыҷқәа ықәкны, абас акәын ишаҳаҩуаз. Аԥсуа телехәаԥшра аредактор хадас инеира, уи аҩбатәи анапхгаҩы ҳәа ус дшьан, избанзар, арҿиара аус зегьы иара инапаҿы иҟан. Даара илагала дуун, иџьабаа рацәан, аԥсуа журналистика аизырҳара аус аҿы ус баша аредакциа иахыԥхьаӡаланы иҟаз дреиуаӡамызт, аилашыра далагылан, ҟазарыла инапы иҩуан, диҩуазар, егьирахь аҵыхәтәанҵәҟьа абри аиҭагара ус дазкын. Иара убас Рауль Лашәриа аус иуан ажурнал «Алашараҿы» аҭак зыԥхықәу маӡаныҟәгаҩс, ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аҟны аредактор хада ихаҭыԥуаҩс, агазеҭ «Еҵәаџьааи» ажурнал «Аҟәеи» аредакциақәа рҟны аԥсуа ҟәшақәа дреиҳабын, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алитературатә фонд деиҳабын. Апоет иҩызцәа, дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы зхы-зҿы аччаԥшь иқәыз уаҩы лашаны даанхеит. Дуаҩы аамысҭашәан, иаахҵәаны иуҳәозар, иара иҟазара апоезиаҿгьы, егьи ажурналистикаҿгьы, убраҟагьы ианыԥшуеит иара ицәаҩа, иҟазшьа, иԥсадгьыл абзиабара. Аԥсадгьыл аҟазаареи аҟамзаареи ҳанҭагыла, Рауль иԥсы сакәыхшоуп, ара иуаажәлар шыҟам. Ргәыхь-игәыхьуан зегь рыла абас ала дыҟан. Рауль Лашәриа игәалашәаратә хәылԥаз аҟны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи апоет иажәеинраалақәа ирыԥхьеит, иара убасгьы иқәгылеит Роза Чамагәуаԥҳа напхгара ззылуа авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында». Рауль Лашәриа иҭынхеит хҩык аԥҳацәа, амоҭацәа. Иԥҳацәа руаӡәк Елана Лашәриа лаб еиԥш ажурналистика лнапы алакуп. Аҭаацәа рыхьӡала иҭабуп ҳәа ралҳәеит агәалашәаратә хәылԥазы аиҿкаара иазааԥсаз зегьы. Иара еснагь хьаас имаз аԥсуа бызшәала иахьа аҷҷаҳәа ицәажәеит астудентцәа, ашкол хәыҷқәа. Агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟноума, «Амцабз» аҟноума, «Еҵәаџьаа» рҟноума, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟноума, ателехәаԥшра аҟноума, аус ахьиуазаалакгьы, еснагьгьы иара дыззыҳаҵҳаҵоз аԥсуа бызшәа аизҳазыӷьара иуааит, ҳаԥсуа поезиа аҿарацәа аҟазара злоу, аҟыбаҩ злоу Анцәа иаҵаиргылалааит. Егьирахь ажәа мыцхә сара исҿаӡам, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иаҳзеилкааит ижәбаз аџьабаа. Апоет, аиҭагаҩ, апублицист, ажурналист Рауль Лашәриа наунагӡа ишьҭымҭа аанижьит аԥсуа поезиеи ажурналистикеи рырҿиара аус аҟны. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Са сызусҭоу шәазҵаала сыжәдырла, аҵәца шьҭышәхла, сныҳәа ҿаҳәаны, жәҩантәыла сшыҟоу сдәықәлоит хьыуардынла, ашамҭаз сыцәқәа иреиӷьу ҵаҳәаны.